Tirpra hastewa blaikina wara ma singcha obahikino kitingi road block khlaimani Koktwma kasawai phaikya 49 Samanu Amchaio belaikino Tung Phlajak obahanya Koktwma thunai ni khoroksa mobile sekmani mangpili kasawai phaikya obahanya Mondol President Biplop Jakha mungui mobile seka Koktwma thunani hinai Koktwma wo saimanka abona kitingonyo amchani lukrok joto naimthang kodolok khlai laharo Tung Phlajak tam koksaka Koktwma thunai knawai ni DD report nobo news 사번이 모바일 책 때문에 몇 책 때문에 actually ang ini moino mani ujaga mok para hija gobo ge ujaga road block khai dong nei ang kaise news coverage khane phaimani oro inke phainuk phaikang oro gari rok bang berajak road block khaisa inke ang ujaga news coverage khai dong mani uloka ani yakni 49 Samanu Mondol President bini bungke biblop sakma bo phai ani camera na segina ka bo ani camera yagri inke uloka tamge ni camera yagri nei obnoti bo mungsa sanai liya uloka bui phai bono romit lang thanga